Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanan, issi Xoossan ammanoos. Aawaan, Na'aan, Xillo Ayyaanan ammanirayti ammanettirayti ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ አመና ካልዛይቲ አመና ካለትዛይቲ ጌሻ አዋቲ ቄሳቲ ክርስቲያኔቲ ኢትዮጵያን ዲዛይቲ ኢትዮጵያ ከሬን አፍሪካን ኦሮፓን ዲዛይቲ ተዋሕዶ ናይቲ ኡባይካ ሀሹ ሳሮን ሲቆን ዘሩማን ናዋግኔ ገካናው ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶሳይ ጾምዳ ጾማ ሌምሶ ኦትስዲ ወይ ቀሴካ nuunikka xoomana yaagiri ammana ayfana yaagiri xoomirayti xooma qasseka birshiri poo'otinsaya be'idayti ubbaykka ha saato hashshu gathireeta. Xooma birshisida Xoossas galatay igakko. Qasseka hayssara oysetharanne Xoossay maaddida mala wogga xooma birshidayssa waa'e birshettidaakkonne qasseka geeshsha aawati ጳጳሴቲ ba baggara lo'o kiitaa ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን naytas kiittidayssa intena qasseka taani gaaggana gaara ekkada yadissi. Saamintan saamintan gaagittiiddo dees. Maamaate saamintappe doommiri Hosaanappe doommirinne daro ogetara yaa haa gizo saate gaagettanawu danddayibeenna. Hachchi qasseka yo xooma birshidossi ufayssan issife gaaggidossi. Ubbaykka wursetto gakkanawu taanara kaalleeta. Taanara qasseka ayssa prograama qarraxiiddo dizayssi nu ishay addafe loythiri nuuni bonchchiza na'azi siiqo na'azi Daaqon Kenna Baraasay taanara qaraxiiddo deessi. Wursetto gakkanawu inte nunara kaallana mala intena erisayssi. Xoossaa Ayyaanay ubbaara do. Hayssi ayssara gidiza saati ubbaykka wozanappe woppan site Xoossaa oychchana, Xoossaa oosaa haasayana. Geeshsha bonchcho Paatriyaarike Abba Maataasanti ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያኔ bayra ጳጳሴቲ geeshsha bonchcho aawati xooma birshichcha hashshu gatsireeta giidi lo'o qaalaa erisida, ufayssan yootida. Hayssa qasseka yootiddo wostiro yaagiza gidikko xooma inte xoomiraappe hena kare birshiddo bandaytara mida gidikko qasseka metotirayta maaddira gidikko Xoossay ufayiza woy qasseka Xoossay dosiza ooso ooththireta yaagirinne aawatethan addafe ufayssiza qaala haasayida. Hayssa ooththiddo qasseka hayssa haasayiddo geeshsha bonchcho aawati patriyaariketi ay gido giza mala gidikko woy qasseka ay mala ooththido yaagiri inte addafe xeelliza gidikko ubbaa ufayssiza miishsha asa nay kath montha deenna. Asa nay qasseka asi oychchonta aggiza gidikko mishettees, asi oychchiza gidikko ufayettees, allagay oychchikkokka ufayettees. Aawu oychchiza saate asa naytassi ufayssay seesettees. Hayssi qasseka geeshsha bonchcho aawati wostido yaagiza gidikko maaziya 14 qamman hayssa Shaggare አገረ ስብከቴ ሰበታ ክፍለ ከተማን አዳፌ ጌተሰማኒን bonchcho geedaamey saro geedaamey lo'o geedaamey dizayssa ተዋሕዶ asay ubbaykka erees. Hayssa qasseka geeshsha aawati wostido yaagiza gidikko taassi koshshees ta nayta sarokkana yaagirinne Geetesemaani geedaama biidi gashe nayti dizayta istana agin 250pe bollara diza gashe nayti yan diccizayta aytanti macca nayta 170 giiri bollara diza haykka gashe attuma nayta ubbata biiri geedaaman be'iri addafe ufayssiri zore immidi aawatethaas baas koshshiza miishsha ubba tamaarsida. Hayssa qasseka eeti biirinne ubba miishsha zore immiza saate tamaarsiza saate eetara qasseka addafe nuuni loythiri dusiza geeshsha aawati Abune Ximontoosintinne qasseka Abune Ephifaanoosenti eetara beettida. Wursetha wode haasaya giigiddo zoriddo geeshsha bonchcho Paatriyaarike Abba Maataasenti ay gido yaagiza gidikko hayssi geedaamezi bonchcho, hayssi geedaamezi saro, daro asay hayssasan yiirinne shempes, daro asay hayssasan yiiri ufayttes yaagirinne ubba miishsha hayssa erisida. Erisiddo ay gido giikko geeshsha Abune Sawuroosenta denthidi geeshsha Abune Sawuroosenti geedaama qasseka wo hayssa Shaggare ሀገረ ስብከታ ayssizay eeta gididayssa dendin geedaamey. Addafe lo'iri naagettana mala, geedaama bolla metoy gakkenna mala, geedaamas koshshiza miishsha ubbaa aawatethan geeshsha Abune Sawuroosenti mule miishsha loythana mala yaagirinne ha'ikka nuuni dosiza, ha'ikka nuuni bonchiza ubba naytassi duussay yaa haagi waayichi diza naytassi addafe duussa loythido qasseka yeekkiza gidikkokka yeekkofite inte Itoophiya nayta, Itoophiya issino, tewaahidoy issino yaagiri adda ufayssa nuna shiishshi oykkida geeshsha Abune Sawurosentassi ha'ikka aawatetha zora minthethirinne geeshsha boncho patriyaarketi immida. Ha'i qasseka geeshsha Abune Sawurosentassi hayssa mala oosoy ubbaka hanees, ubbaka lo'ees. Eti qasseka wozzo giikko addafe Toophiya nayti debubippe ekkiri semene gakkanaw, semeneppe ekkiri debubu gakkanaw Toophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaane geetettiday ubbaykka tana haytanti qasseka ta nayta minnana yaagirinne minotetha woy qasseka zoretetha qasseka gitatetha tewaahido dhoqatetha yootiza aawa gididayssa ngediyaw geeshsha boncho aawati erisidi geeshsha Abune Sawurosentassi aawatetha loythidi immida. Hayssi hayssara qasse gidiza saate inte loythidi xeelliza mala gidikko ha'ikka he bootazan wursetha wode haasayido geeshsha Abune Ximootosonti ay gido giikko dawurossinne qaykka kambatassinne kontassinne alabassinne xambarossinne liqe phaphase qasseka geeshsha sinodoose abale geetettida addafe daro qaala haasayiza geeshsha aawati gita aawati Abune Ximootosonti ay gido giikko addafo hayssi geedaamezi kaseessobekka gam''ira wodeessobekka daro asati eelliiddo deeth, daro asay gobayna'iiddo dees. Hayssi qasseka ha'ikka wogay naagettiri bonchettiri ha geedaame loythiri naagettiri daana mala yaagirinne gujjiri ha'ikka koshshiza aawatetha zora geeshsha Abune Ximootoosentikka geedaamaas koshshiza boncha erisidinne ha'ikka he bootazan erisida. Hayssi qasse nuna ubbatakka ufayssees tewaahido nayta gidida gisha nuuni tewaahidokka tewaahidoy geedaame erees, tewaahidoy xooma erees, tewaahidoy ubba miishshaka erees, tewaahidoy maltey dees. Hayssi hayssara gidiza saate qasseka Itoophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaane baggay dendiza saate nuuni ubbaykka co'u gaanaw dandayokko. Beete Kirstaane guddan nuuni ubbaykka aadhdhiri bookko. Beete Kirstaaniya nuussa, nuunikka Beete Kirstaaneyssa. Beete Kirstaaniya bandda aggiza gidikko Itoophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaane sunthay ooni? Kawoykka ba saatezan Itoophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaaney derekko giidi haasayida geeshsha Beete Kirstaanu deekki anna Beete Kirstaaniya. Hayssafe dendidazan ha'i qasseka intena haraso okkara efanaw koyadissi zino hayssa maaza siqilete wode arba galla Godaa Yesus Kirstoosay kaqettidayssan woy qasseka izi saqalettidayssan leemiso ooththirinne tamaarsiza saate ha'ikka gidoppe attin Shaggare agere sibketen Pinote Tsidiqe miidazan geeshsha Abune Gabrielenti geeshsha Maarami baggara tamaarsida timirteza daro asatassi yaanne haanne gida mala gira gelida mala oosettidayssafe dendi qasseka geeshsha sinodoosey hayssa qasseka ani shiiqon shiiqiri haasayidi aygee giza karen dizay qasseka Itoophiyan dizay issino gidiri phaphaseti zaaro ummana yaagidinne maazaya 22 gallassi qasseka qaxaro qane oykkida. Gidoppe attin geeshsha tewaahido nayto oonee gaannatizay? Xoossay ko ayyaana, Xoossay ko beettenna, Xoossay gi nuna demmees. Xoossay saloppe wodhiday ba wolqqanappe attin asa nay iza gidden woththibeenna. Inte maxaafaa eelliza gidikkoka addafe haasayiza gidikko Xoossay ayyaana gididayssa ubbaykka eroos. Gin oodde ashaa maayide? Maarami ashaa maayides. Gin oodde ashaappe dendide? Maarami ashaappe dendides. Oodde suuthaa ekkide? Maarami suuthaa ekkides. Hayssa gishassi Maarama alamay dayssi biittay sa'ay ubbay meretay paxanaassi geeshsha aayaa Maarama malataa, Maarama malataa. Hayssa gishassi Ay geeshsha phaaphaaseti issino gidirinne maarami baggara imettida timirtezassi zaaro immanaassi zorettida. Inte qasseka issi miishshi dendiza gidikko ushacha dire giirinne yaanne dagamoppite. Maarama በቃ አዮ እኮ ጾሳ አዮ ላኔኒ ጾሳይ ኔኒ የሱሳ ቦንቸርስ ያ ጋራ ያ ኮይዳ መላንዛ ግዲኮ በአዮ ቦንቾንታ የሎይ ባላጌ የሱሳ ቦንቸ ያ ጋራ ኔኒ ማራሙ አግዛ ግዲኮ እራባካ hayssa gishassi maarama aayokko taani ta aaya guuxin darin taana yeliraara taassi aayo ta aayo bonchontay taana bonchentayssa taani ammanays erza asay hayssa gishassi yesuusa bonchcha zaagaasa maarama eronta daada waaye yesuusa eraa neeni hayssa gishassi maarama aayo deekke loythiri ubbaykka tewaado nayto erite qasseka ha'ikka kaalliza saate ammanan eqqite haddirsi gooppite ushachi gooppite erontay eraa yaagees gaamo qaarara asay erizay gujjaagees maaramisi nuuni boncha buro gujjana ማራማ መከራ ማትዛሮ ማሎሳ ማድዛሮ ደኬ ሀና አያ ሰላፔ ገርሳን ሰአፔ ቦላን ሱንሳ dhale geetettida Yesuus Kiristoosa yelara immiraaro oonikka Godaa Yesuus Kiristoosa tanaw giidi sunttaa xeeganaw danddayenna. Maarama gin tanaw gadus. Yesuus Kiristoosaykka oonakka addafe intte xeellizaa gidikko aayee giidi xeegibeenna. Maaramo gin xeegides. Maarama ay gidida gisha aayo gidida gisha haykka maarami gaannatethay tewaahidoo naytappe haakkofo. Ha'i hayssara hayssi gidiza saate inttena ha'ikka haraso okkara taani efaadda aw ofanaw koyadina giikko ha'ikka Itoophiyaa Ortodokse Tewaahidoo Beete ammano qofati. Geeshsha Abune Maatoosinti Itoophiyaa Ortodokse Tewaahidoo Beete Kiristaane EOTC sinne EOTC Afaan Oromoo Televezyiinee ዋና አላፌቲኔ ቀሰካ ሰሜን አፍሪካስኔ ምስራቅ አፍሪካስ ሊቀ ጳጳሴቲ ጌሻ ሲኖዶሴ አባለቲ አማኖ ጎባቲ አሳይ በቃላራ ተማሪ ዘዛይቲ ሎይትሪ ኡፈይቲ zayti ጌሻ አቡኔ ማቶሰንቲ ወላይታን ፖኦቶሳ esidayti nu aawati dawuron kontan lo''o miishshaa oottidayti nu aawati ጌሻ አቡኔ ማቶሰንቲ qasseka wostiro yaagizaa gidikko ኬንያ gakkanaw biidinne wozido geeshsha gorgise beete kirsaaney Toophiyaa nayti yandizayti baana balettenna mala ammanaappe haakkenna mala yaagiirinne keeniya efirinne tewaahidoo nayti diza sa'an geeshsha gorgise taabotaa efiri gelssida. Hayssi qasseka nuuna tewaahidoo nayta ubbaaka ufayssees. Ha'ikka geeshsha aawata Xoossay naago. Geeshsha aawati oonara bido yaagizaa gidikko addafe hachi saamintaka ወይ qasseka hayssafe sinthanka taani issi marka markattira miishshi dees. Hayssi issi markas ayge yaagizaa gidikko taani hayssa saa gakkanaw ishee gakkanawukka doonay dooyettana mala gakkanaw tamaarsira issi gita aawati dees. Hayssi qasseka gita aawati hadiya silxe ሀገረ ስብከትን kase wode waanna sira askaaje gidiri hadiyaynyara qaalay qasseka kambatanyara guraaganyara qaalay sabbakettana mala oottidayti መጋቤ ሃይማኖቴ አብርሃም ገረመው geetettizayti yaappe qasseka Xoossay maaddin diccidayti simmiri ጠቅላይ ቤተ ክህነቴ yirinne xaafe gididdo daro wodaa oottidayti simmishin qasseka geeshsha aawata wolqqan ha'i qasseka waaye giikko geeshsha sinodossi ምክትል ጻፌ gidirinne oottiiddo መጋቤ ሃይማኖት ቆሞስ አባ አብርሃም geetettida ammano goobatara darota aawata giidi nuuni ceeqettiza aawata malati nu aawati addafoo gita aawati abba Abrahamentara ko efirinne taabotaa Keeniyan geeti geeshsha Abune Maatoosinti gelssiday. Hayssasi qasseka abba Abrahaamentikka qomoose abba Abrahaamenti wongele dosizayta Abune Maatoosinta mala Abune Eeliyaasinta mala qasseka wodha keya yaagidinne tewaahidoo nayta issinne oothtidinne asaa naytassi buddennaa immiza geeshsha Abune Sawuroosinta mala. Hayssafe dendirazan ha'i qasseka tewaahidoo nayti ubbaykka ha'i yan Keeniyan uttirinne Mikaele zammarana mala Gorgise zammarana mala tewaahidon oqqana mala. Eridi daana nuuni eridi daana Tewaahido nayti ammanan eqqana yaagirinne zammarana mala yaagirinne Tewaahido naytassi Geeshsha Abune Maatoosenti addako Maggaabe Haymaanote Qomoos Abba Afiraam Garramora gidirinne efiri Geeshsha Gorgise Taabota geltsira galataynne bonchchoy Xoossaa yees maaramis gido. Hayssi qasseka nuna Tewaahido nayta ubbatakka ufayssees. Hayssi qasseka Tewaahido nayta nuna ubbatakka lo'ees. Asaw lugoppansite. Loyttidi intte siza mala gidikko ubbakka wozanan biidi qaalay gelees. Hayssi qasseka nuna ubbaa ufayssizayssa deenne karen dizay son dizay ubbay Toophiyaa nayti issino gidana mala nuussi Xoossaa maarotethay maarami gaannatethay nunara daana mala Xoossay nuuppe haasaya lo'aa gidenna diza saate lo'o wozanaa koyees. Nuuni lo'o wozanappe addafe shiiqiri Xoossaara daana mala Xoossaas kiyaa qofay gido. Addafe gidikko wursethan intena haykka hashshu gaththideta giza haykka lo'o qaalaa sissaranne hay giigana matares guussa Xoossay nunara do. Wursethan qasseka ubbay nuuni Xoossaa qaalaa sishin, ubbay nuuni ammanan eqqishin, ubbay nuuni Tewaahido uggatetethaa erishin tamaarishin nuna lo'ees. Bijitay woy qasseka yaanne haanne guussi hanenna. Issi wode loythiri tamaaro xalla gidenna diza saate, tamaaronta ago xalla gidenna diza saate Xoossas babbiza asi gidanaw nuuni koshshees. Loythirisite. Hay qasseka inttes taani wursethon yootizaaze Geeshsha Tewaahido naytas aygee giikko addako Xoossaa kiyay woy qasseka Xoossaa saroy ubbaaska koshshizayssa erisaadda ha'i inttes ay gaanaw kadina yaagiza gidikko Geeshsha Tewaahido nayto ammana minirayto misisa oorathaa astamaare sabaakee Qeese Lamma Bayyananti Itoophiyaa Ortodoks Tewaahido Beete Kiristaane yootisi Afaan Oromoo televizhine sira askaajjeti ay gido giikko aykka Itoophiyaa Ortodoks Tewaahido Beete Kiristaane asaassi Afaan Oromoo qaalaranne haykka Amaara qaalaranne hashshu gaththideta giza lo'o kiitaa agaththida. Ay gido giikko Godaa Yesuus Kiristoosay haasayida mala dendides yaagida. Godaa Yesuus Kiristoosay haasayida mala dendides yaagirinne haykka hayssa maxaafaa misaale dentsiri Geeshsha Matoose maxaafaa shemppo 28 faydo 6 diza qaalaa ekkidi kiitanchchati haasayidayssa erisidinne Godaa Yesuus Kiristoosay dendiza saate addafe gubbommida asay qasseka worddo pirddida asay bana dhoqqisida asay waayida asay cannaqettidi diza asay tuma ooththido gam"ida asay waanide giikko Godaa Yesuus Kiristoosay dendishin ufayettides. Ha'i nuunikka waanna koshshizee giikko iitappe shaakettiri lo'on qasseka saron Itoophiyaa Ortodoks Tewaahido Beete Kiristaane issifetethan nuuni eqqana. Hayssa gishshassi asay qasseka ba eriza qaalara qaalan Xoossaa qaalan mecettiza gidikko, Xoossaa qaalaa asay immiza gidikko, Xoossaa qaalay asay eriza gidikko gubbo qasseka worddo dosenna. Hayssassi Yesuus Kiristoosay dendiiddo daro wodeessappe waayiri diida asata metoppe ashshidesi qasseka bana dhoqqisida asata woy qasseka daro wotaadara geetettees, poolise geetettees, woy qasseka oosanchcha geetettees. Haytanti qasseka Ayhude deettenne Godaa Yesuus Kiristoosay dendenna yaagiiddo eti boolettishin bana dhoqqisishin Yesuus Kiristoosay haasayida mala dhoqqu giidi dendidayssa erisirinne nuunikka Itoophiyaa Ortodoks Tewaahido Beete Kiristaane nayti Godaa Yesuus Kiristoosa nayti Godaa Yesuus Kiristoosay maaddida mala merinaw maadettido daana. Ubbaykka Itoophiyaa Ortodoks Tewaahido Beete Kiristaane ammanaa kaallizayti semeneppe ekkiri debube gakkanaw, debube ekkiri semene gakkanaw, biiri Awuroophaa gakkanaw diza nayti Tewaahido nayti hashshu xoomaa birshireta, hashshu ufayssaas gaththireta, hashshu paaziyo gaththireta, lo'o xooma, saro xooma, siiqo xooma gido yaagirinne miziza ooratha Qeese Astamaare Lamma Bayyenanti misiraachcho qaalaa lo'aa sissida. Ha'i qasseka hayssara prograameza taani giigadissi saamintan qasseka Xoossi maaddiza mala gidikko hara ooratha ekkara yaana. Wonta taani intessi gida mala gizzezi kabbaade woy qasseka gizzezi iita waaychiza gizze daro asay iita miishan wodhiiddo diza gize daro asay ogaa balettiiddo diza gize. Hayssa gishassi inte be'iza gidikko. Ane hayssara gere gaammo bagga boos. Gaammo baggan Geeshsha Abune Eelaasintta addafe gal Xoossi naago. Sira askaajeta Xoossi naago. Loythiri ooththeethe Liqe Uraane Gerima Geexana intte loythiri ooththeethe. Gidoppe attin worada baggan issi issi miishshati dizayssa ha'i xinaaten deetetteessi ሀገረ ስብከተይ woraday xanna'irinne gidontta diido taani hayssako yaagirinne heeran yeletti ha'i issi issi nagareta haasayettido dizayssassi ሀገረ ስብከተይ woradaas woraday axbaas koshshiza miishshaa immirinne haymanotan asay eqqana mala qoxaxarettana mala zammare gidontta diido zammare giiri daaqone gidontta diido daaqone giiri hani zaagidikko asi asa baleththanaw dandayishin Xoossa baleththanaw dandayenna. Asi asa qachchanaw dandayishin Xoossa qachchanaw dandayenna. Hayssa gishshassi mazmure nuuni ay zammarizaakkonne erontta diiddo nuuni ay ooththizaakkonne erontta diiddo ogen oykkiri asa qachchisiddo ii qasseka asa bolla meto gaththiiddo hara hara ogera qasseka asa babisiiddo Xoossa ammanaziya guusi worddo. Hayssa gishshassi nuuni wozanaa meecontta diiddo Xoossa ammanaziya gizaa gidikko hessi lo''o deenna. Ne matan diza ishaa ixxaadda ne matan diza ishaa leqqaadda qashisaadda bukkaadda dereqaadda neeni taana waa era neeni taassi waa zammara neeni taana waa era yaagees. Hayssa gishshassi ubbaykka Xoossaa wozanappe addafe woossirinne issino gidirinne iitappe nuuni haakkirinne ammanan eqqana mala Xoossaa maaroteththaynne Geeshsha aayo Maarami gaannateththay Tewaahido naytappe nuuppe haakkofo. Hayssa qasseka nu qaalaa eriza asay addagayssi cenchcha baggan eezo baggan qasseka ubbara nu qaalaa haasayiza baggati hayssi kiitazi wa'e xinaati ay mala wonto ayge haasayettene yaagizayssa alaafetetha bootan diza asati loythinne eririnne addako hayssa qeeseppe doommiri daaqone gakkanaw zammaare gakkanaw dizayta ubba miishshata zoririnne oge oythana malas. Ubba Tewaahido nayta ubbatakka oge oythana mala koshshees. Taappe doommara takka ogera baanaw koshshees. Qasseka oonikka ogera baanaw koshshees. Nuuni hayssafe doommirin eqqiri naagokko baqqa. Tewaahidoy baqqa nuussi guufe. Luule oge hanno ogeyo qasseka co''u giirinne taani ekele yaagi eqqidi sookko. Hayssa gishshassi Xoossay ayyaana Xoossay ma'ida ashoy Godaa aayeyssa Maaramissa izi oonakkonne loythiri erontta asay woy qasseka eriiddo mooriza asassi Xoossay wozanay mogaadda hayssara giigarisi saamintan hara miishshara gaaggana ha'i gakkanaw zoridi hanqqidi daro miishshaa ooththida Xoossas galatay gakko. Ha'i gakkanaw taanara qaraxiiddo qasseka gam''ida nu ishaa Daaqoone Keenna Abaraasaara issino gididi ooggidossi saamintan qasseka hara miishshara gaaggana. Xoossay ubbaassikka saro immo Xoossi immo.